Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 10. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 10. G'uiˬsha lehˬ, yeˬ jaˇ ve taꞈ yehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai leh g'a ca jehˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yeˬ jaˇ ve taꞈ yehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai leh g'a ca jehˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve hpfuh kuiˬ haˉ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. K'a miˬ 220, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a k'ai ve awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ pawˆ naˆ hoꞈ jaˇ la leh ngaˬ g'a toˇ ve yaꞈ k'aw haˍ jaˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'oˆ dawˇ haˍ ve gaˬ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh hkui sheh htawˇ chiˇ maˇ g'a laˇ yoˬ. Haˉ hpawˇ ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo ca jehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ, dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ g'a k'ai maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ maˇ k'oˆ, haˉ hpawˇ hpaˇ tiˉ ngaˬ chehˇ gaˇ ve. Haˉ hpawˇ chi ve aˬ htoꞈ a shu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw meuˆ jaˇ ve hk'e le ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve pa taw hkanˍ maˇ g'aˇ ve hk'e le ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai ve hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, peun kuiˬ hpfuh kuiˬ g'aꞈ ca ve yoˬ. Ca maˇ mawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve peun kuiˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve hpfuh kuiˬ lehˬ, tawˇ pa haˉ yehˬ k'o haˉ hpawˇ G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ca mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ ve, puiˍ taˆ ve, bawˆ daꞈ ve, hpaw toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ maˇ g'a-oˬ law tehꞈ dawˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha maˇ k'awꞈ ga laˇ leh haˆ haˆ maˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ maˇ g'aˇ-oˬ ve, ngaˬ hui law maˇ g'aˇ-oˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nyi ma luˬ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'aˇ ve yoˬ. Beuꞈ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve yoˬ. K'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve yoˬ. Kawˆ jaˇ ve pa taw, g'a hpaw g'a jaw ve yoˬ. Daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, daꞈ ve a ciˉ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ca jaw k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law-a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la ceh ceh-o, ngaˬ hui hk'aˬ ma teuꞈ leh, hk'aˬ ma teuꞈ kuiˉ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ gaˬ la g'a. Chi pa taw, yaꞈ nyi chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve chaw chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le ve le k'o, hpaw toˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ, g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 10 te leh 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chi hpawˇ a shu le k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ i Yaˍkoˆ, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon awˬ e awˬ yaˇ awˬ lehˉ k'awehꞈ te leh heˍ leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsawˇ tiˇ pehˍ la ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, aˉ hk'aw lo maˇ chehˇ haˉ leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 10 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'a nyi. Yaˍkoˆ lehˬ, Beˍraˍsheˍbaˆ hk'aw tawˆ k'ai leh Haˍranˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ la leh oˇ kaˬ lo haˉ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ g'awˇ leh uˉ geh te zuhꞈ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ te leh mvuhˇ naw htaꞈ dawꞈ taˍ ve bon lonˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon lonˉ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ paˇ lo huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Aˍbraˍhanˍ leh Iˉcaˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ zuhꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi lehˬ, nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve jeꞈ meu hk'a shuˍ maˇ jaˇ leh, miˬguiˬ chi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo biˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ geh chehˇ taˍ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ maˇ biˇ la sheˍ ve ceh ceh, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ zuhꞈ nawˇ la leh k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na choˬ kaˬ lo chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ yawˇ kawˆ jaˇ leh k'oˆ ve, Chehˇ kuiˬ chi lehˬ hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Chi lehˬ G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍkoˆ yawˇ mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh yawˇ uˉ geh te zuhꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo naˍ maˇ ngeuˍ pfuhˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ Beˍteˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ htaˇ venˇ oˇ ve htaꞈ Luˇzaˆ meh ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yaˍkoˆ yawˇ ka tiꞈ chi hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ geh chehˇ leh, ngaˬ pa ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ chi beuꞈ ngaˬ haˉ pui duˇ ti taˍ ve chehˇ kuiˬ chi htawˇ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ 10 pun teˇ pun k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpawˇ toˉ paˍ Yaˍkoˆ, awˬ pa kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ, awˬ e kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ leh, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ-oˬ dawˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ taˍ ve law. Jeꞈ meu hk'a shuˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ la tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ hpaw-e ve yoˬ, cawˇ-a ve yoˬ, nawˬ hpaw-e. Chaw kaˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha Yaˍkoˆ yawˇ geh chehˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e geh chehˇ hpaw-e ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ puˍ, yawˇ ve aˉ shuˍ paˍ k'oˆ a k'oˆ lo naˉ, Laˍbaˍ geh gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve, k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hpaw-e ve teˇ pawˆ le le kaꞈ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te hpaw-e ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve k'o, hk'aw kaˬ lo gaˬ kaꞈ kawˆ kuiˬ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'a hpaw toˇ chehˇ kaꞈ, chi teˇ hkui g'a dawˇ haˍ chehˇ kaꞈ, chi teˇ hkui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le? Hpaw-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ chaw yawˇ ve hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ hkehˍ leh ka tiꞈ k'awꞈ te ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ law k'o, ngaˬ hk'awꞈ hpaw-e kaꞈ hpaw-e, hk'awꞈ chehˇ kaꞈ chehˇ, ngaˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a dehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ awˬ bon chi htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le? Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ 10 pun teˇ pun k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ te maˇ htehꞈ k'oˆ ve pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ-a ve pa taw, nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ bon 10 pun teˇ pun nawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ aꞈ piˇ ve. Aˍbraˍhanˍ peuˬ k'o, 10 pun teˇ pun k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ Yaˍkoˆ hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaw toˇ paˍ Yaˍkoˆ aˉ hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ leh lonˍ chaw mvuhˇ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo taˍ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 aꞈ te leh, ka naˉ uiˍ ve 30 hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi k'o, Daˍviˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ peuˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ peuˬ. Sawˉluꞈ ve awˬ maˉ kaꞈ yawˇ te chehˇ peuˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ ve, Sawˉluꞈ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ vawˆ ve yawˇ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hawˉ paˍ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-a leh, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve chehˇ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Daˍviˆ htaꞈ yawˇ ve awˬ puˍ Sawˉluꞈ chi awˬ hkawehˉ ve yoˬ. Tiˉ pehˍ tuˬ g'a caˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ ponˬ teˇ pawˆ tiˉ pehˍ tuˬ te ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a te le, hpaw e ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ pawˆ yawˇ hpaw e ve awˬ hk'aw leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh ca hpaw e ve, Ngaˬ pfuhˍ geh ngaˬ chehˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ g'aˇ va maˇ hpehꞈ k'o, yawˇ tawꞈ miˇ tawꞈ hk'aˇ yawˇ hpaw e, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpaw e ve, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh ca g'aˇ va e ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi ve Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ. Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ k'o, Daˍviˆ awˬ meuˍ meuˍ k'oˆ ve chi hpaˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, Aˍhkiˆ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tiˉ pehˍ laˇ ve k'awꞈ kawˆ jaˇ leh, paw hpeuˆ ve hk'e le te ciˉ g'uiˬ hpfuhˇ te chaw g'uˇ hk'e te-a leh, te maˍ piˇ pa taw, chi hk'e ve chaw g'uˇ ngaˬ geh taˇ shiˍ laˬ k'oˆ pa taw, oˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tawˆ e ve. Chi hk'e te hpaw tawˆ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Aˍduˇlaˬ k'oˆ ve lawˬ haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ hpaw vaꞈ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ pawˇ la le k'o, shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, shu ve jeˬ htaꞈ shaiˍ piˇ maˇ g'a ve chaw, shu htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve chaw, hk'a peu-eˬ yawˇ geh lo laˬ leh yawˇ lehˬ awˬ hoˉ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ geh lo chaw hk'a peu-eˬ awˇ ha g'aˇ hk'e k'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ awˇ ha g'aˇ hk'e k'awꞈ cawˬ la ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpaw tawˆ la htaˇ teˇ g'aˇ tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Aˍhkiˆ jawˇmawˇ geh peu-a leh maˇ hpehꞈ ve shiˍ htaˇ, teˇ pawˆ haˉ k'oˍ hk'aw ca k'awꞈ hpaw vaꞈ e ve, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ ca cuˇ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve, yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ shiˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ geh k'awꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Daˍviˆ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ Sawˉluꞈ k'awꞈ g'aꞈ tiˉ pehˍ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le. Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 22 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ oˇ kaˬ lo tawˆ k'awꞈ tu leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Miˇsaˍpaˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ Mawˇbaˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon te leh ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ nawˬ geh a ciˉ chehˇ tcuh taˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ awˬ to hpaw e ve tiˉ maˇ heˆ, yawˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ Sawˉluꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ tiˉ pehˍ pa taw, yawˇ teˇ pawˆ awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ hpaw ve g'a ca k'awꞈ hpu toˇ ve hk'awꞈ g'a ca hpu le. Mawˇbaˆ jawˇmawˇ geh g'a ca hpu e ve yoˬ. Aˍbiˇmaˍlehˆ leh paw hkuˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo Daˍviˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ Gawˇliˇyaꞈ ve aˉ htaw piˇ ve leh oˇ tanˇ ve hkaoˍmonˇ a caˍ piˇ ve pa taw, Aˍbiˇmaˍlehˆ leh paw hkuˇ 85 g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ Sawˉluꞈ k'awꞈ tiˉ pehˍ ve. Aˍbiˇmaˍlehˆ ve yaˇ paˍ Aˍbiˍyaˍtaˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ponˬ k'ai ve. Hk'e te leh, Daˍviˆ chi yawˇ ve maꞈ yaˇ awˇ ha g'aˇ kaꞈ g'a-oˬ. K'o Sawˉluꞈ ve aˉ htaw lonˉ kaꞈ yawˇ g'a leh, yawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ lonˍ chonˍ kuiˬ naˉ, teˇ kaˬ lo teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Leˍkiˇlaˆ k'oˆ ve venˇ teˇ venˇ htaꞈ teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw ca k'awꞈ bawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ leh, oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ bawˆ e laˇ, ca taˇ bawˆ laˇ, G'uiˬsha k'awꞈ na nyi leh ca bawˆ e k'o, ca bawˆ e leh g'aˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ k'awꞈ laˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, Kiˇlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ Sawˉluꞈ laꞈ hk'aw chiˇ aꞈ la ngaw ngaw k'ai laˇ, G'uiˬsha k'awꞈ na nyi, chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ k'o, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tu hpaw e ve. Yawˇ ga piˇ ve Kiˇlaˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ Sawˉluꞈ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ htaˇ, k'awꞈ tu hpaw e ve yoˬ. Chi pa taw Daˍviˆ heh puiˉ hk'aw lo ca k'awꞈ hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo hpaw vaꞈ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ hpawˇ teˇ maˬ yawˇ hui maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ ve, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ ve, Sawˉluꞈ chi oˇ kaˬ lo zuhꞈ leh zuhꞈ muiˉ k'awꞈ haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ leh zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'a ve, tiˇ pehˍ a yoˬ k'oˆ ve, tiˇ pehˍ a yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ maˇ tiˇ pehˍ tcuh. Sawˉluꞈ ve aˉ poꞈ caˍ ceh shawˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi mawˬ htaˇ, chi ve a shu aˉ poꞈ awˬ caˍ le. Sawˉluꞈ beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve, tiˇ pehˍ a te ve, Daˍviˆ yawˇ aꞈ poꞈ piˇ ve g'a mawˬ htaˇ leuˉ leh k'awꞈ beuꞈ jaˇ ve. Chi hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hpaw toˇ chehˇ ve, awˬ moˍ lonˉ hpaw toˇ chehˇ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw le, Naˍbaˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Naˍbaˍlaˆ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a ga nyi haꞈ shaˉ piˇ pa taw caˇ tuˬ lawˬ ve, maˇ piˇ laˇ ve pa taw Daˍviˆ ca te luˬ a te htaˇ, Naˍbaˍlaˆ ve awˬ miˇ ma Aˍbiˇgehˇlaˆ chaw caˇ tuˬ yuˬ leh Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Naˍbaˍlaˆ kaꞈ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ leh suh sheˍ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh Daˍviˆ chi Aˍbiˇgehˇlaˆ k'o miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve, hpaw toˇ chehˇ ve, maꞈ yaˇ shiˍ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ ga piˇ ve hk'e le, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve, teˇ pawˆ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ la ve, miˬ tawˍ kuiˬ teˇ maˬ lo aˉ poꞈ k'o te zaꞈ ve ca jaˆ nyi leh, Sawˉluꞈ ve geh leh Sawˉluꞈ dawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Aˍbiˇshehˇ yuˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ Aˍbaˍnaˍ chi awˬ Sawˉluꞈ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve g'a mawˬ ve pa taw Daˍviˆ deˇ piˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve naˍ maˇ pawˍ ve chaw nawˬ hk'a leh maˇ haꞈ shaˉ g'a ve, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Sawˉluꞈ htaꞈ Daˍviˆ chaw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o Sawˉluꞈ chi g'aꞈ chehˇ pa, g'aꞈ yuˬ chehˇ pa taw Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve maꞈ yaˇ 600 g'aˇ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ teˇ te k'o, hteˇ te maꞈ yaˇ 600 g'aˇ chi ve htaꞈ shiˍ oˇ Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ hpaw e ve. Oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ geh teˇ geh chehˇ a ve Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maꞈ bawˆ tuˬ k'awꞈ gu ve, Daˍviˆ kaꞈ shiˍ k'ai leh bawˆ a te htaˇ, chi ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-o k'oꞈ e peu k'oˆ leh, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e peu ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, Daˍviˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh k'awꞈ la leh yawˇ chehˇ kuiˬ Ziˉkaˍlaˆ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu k'awꞈ shiˍ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw hui k'awꞈ bawˆ yuˬ k'ai-oˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw peu-eˬ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ caˇ ve, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ geuꞈ caˇ yoˬ te chehˇ ve. Daˍviˆ G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. G'aꞈ yuˬ-e k'oˆ ve pa taw k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, yawˇ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, maꞈ yaˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ g'a hk'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 21 te 30 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a hpaw toˇ ve, g'a kawˆ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, g'a hpaw toˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon hpfuh kuiˬ, g'aˇ va kuiˬ, peun kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi laˇ chehˇ ve G'uiˬsha chi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 35 ka naˉ 9 te 34 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te teh taˍ tcuh ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ k'oˆ, shu nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ te maˇ k'oˆ, nawˬ hui venˇ chi hk'aw lo haˉ hpaw-e, venˇ chi hk'aw lo chehˇ k'o nawˬ hui g'a ponˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha awˬ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, lehˉ kaꞈ lehˉ kaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ ve ponˬ ve venˇ teˇ hpaˍ teh ve hk'e le, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yeˬ jaˇ ve taꞈ yehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hpfuh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taꞈ yehˬ k'oˆ ve chi awˬ haˉ pui te leh hk'a dehꞈ htawˆ kawˍ taˍ ve, mvuhˇ haw meuˆ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ maˇ hteˍ maˇ paˆ ve, a shu teˇ co k'o hkaˆ bawˆ leh le hk'aˬ hk'e te te luˬ kaꞈ maˇ paˆ ve, yehˇ taˆ taꞈ yehˬ lonˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpfuh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ chi hk'e le hpfuh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a chehˇ k'o lehˬ, g'a ponˬ ve yoˬ. A shu g'a ponˬ tuˬ le, hteˇ ve cawˇ ve chaw ceh tiˉ ponˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh ponˬ ve venˇ teˇ hpaˍ leh taꞈ yehˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo ca ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hteˇ ve cawˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai leh g'a ca jehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, g'a hpaw toˇ leh g'a te toˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Elohim le, Heˍbrehˇ hkawˇ Elohim k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ, chaw yaˇ ve kanˇ paˆ, chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ca g'aˇ va-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ ha tuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ kawˆ k'o, အလွန်ဆုံးသောနေရာ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, aˉ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ, လုံခြုံမှု maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ lawn 91 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ taˍ le, 91 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ve ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'aˇ va ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, awˬ hawˉ lo k'oˆ taˍ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve hpfuh kuiˬ, peun kuiˬ, ponˬ kuiˬ, g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, g'a hpaw vaꞈ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, g'a va kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh awˬ g'aˇ peu-eˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, ca dawˇ maˇ pawˍ leh ca dawˇ maˇ tawˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ puiˉ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve loˍ ve law. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ, ponˬ kuiˬ ca leh hpaw toˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo ngaˬ hui loꞈ-e htaˇ, shaˉ lonˉ ma hk'a dehꞈ g'awˬ baꞈ ceh, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ mvuhˇ haw hk'a peuˬ g'awˬ keu, awˬ hk'aw ve hk'a peuˬ kaꞈ k'awꞈ g'awˬ tawˆ. ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ peun piˇ-a nyi. Teˇ ceuˬ g'a k'o, ngaˬ hui ve hkui tcuhˉ k'o miˬ chaˇ hk'oˆ dawꞈ leh laꞈ sheh chiˇ-aꞈ, G'uiˬsha-oˬ, te maˇ g'a-oˬ ve yoˬ, nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve gaˬ la ve, G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ a poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'ai gaˇ ve a, chaw teˇ g'aˇ huiˉ sha hpawˇ teˇ maˬ ci leh yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ, huiˉ sha hpawˇ lonˉ ve chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw a ngeuˇ diˬ lonˉ htaꞈ htiꞈ leh paˆ e ve yoˬ. Tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hk'e te, iˉ kaˆ hk'aw hk'e te ponˬ chiˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chi a, iˉ kaˆ hk'aw hk'e te lonˉ chi lonˉ chi leh oˬ, chaw maˇ chehˇ ve cawˇ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo lonˉ teh piˇ ve, yawˇ k'awꞈ nawˇ la ve, Po htoˇ, ngaˬ maˇ suh sheˍ law. K'awꞈ awˬ paˇ lo k'awꞈ nyi-a htaˇ, laˇ huiˉ sha hpawˇ hk'aw ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ lonˉ laˬ leh oˇ k'awꞈ hpoˆ a laˇ ve g'a mawˬ ve mvuhˬ ngaˬ bon daꞈ tcaꞈ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ g'awˇ hpoˆ leh yawˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ teˇ kaꞈ teˇ g'aw taˆ hpoˆ leh, aˉ po k'o yehˬ hk'a dehꞈ te beh teh taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ ve pa taw awˬ bon jaˇ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve huiˉ sha hpawˇ ga laˇ paˍ teˇ hpaˍ peu laˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ ve. Teˇ nyi lawˬ e maˇ la mawˬ, nyiˇ nyi lawˬ e maˇ la mawˬ, bon lawˬ a caˇ zuhꞈ a, bon lawˬ a caˇ zuhꞈ a te ve chaw maˇ chehˇ kuiˬ co lonˉ awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ heˆ, nyiˇ shiˉ kaꞈ maˇ heˆ, teˇ ha pa gaˬ kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ, nyi ma kaꞈ peuˬ laˇ-oˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ la ve hehˉ dawˇ ve yawˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ te te k'o leh meuˇ peuˬ la paˇ neˇ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ mvuhˇ haw k'awꞈ meuˇ a laˇ ve pa taw, yawˇ ve caˇ tuˬ teh a ve teˇ hpaˍ leh yawˇ aˉ po k'o ehˉ te chehˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ baˬ laˇ ve, ca shiˉ pehˍ kaꞈ maˇ g'aw. Teˇ pawˆ lehˬ aˉ po k'o kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ-oˬ, caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ leh maˇ cawˬ, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te laˇ ve le, nawˬ naꞈ paw maˇ kaˇ ve laˇ, nawˬ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve laˇ, ngaˬ kuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ kaˇ ve laˇ. Nyi, ngaˬ cuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ ha pa hpaˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, nawˬ ga laˇ paˍ maˇ peu laˇ. Teˇ nyi le ngaˬ caˇ chehˇ ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ caˇ chehˇ ve kaꞈ nyi teˇ hkui k'o maˇ cawˬ. Ngaˬ zuhꞈ kuiˬ te a ve aˉ po k'o shiˍ kaꞈ toꞈ baˬ poˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh ve ceh yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ leh nyi ma hk'aw g'awˬ feu zuhˆ kuˬ hawˬ leh g'awˬ feu zuhˆ hk'aˇ leh, nyi ma hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ baˬ leh, zuhꞈ muiˉ k'ai ve ceˇ. Yawˇ zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˇ shaˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, chaw laˬ hkawˇ g'a kaˇ ve shaˇ shaˇ te leh kaˇ leh yawˇ nyi a htaˇ chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh g'uiˇ laˬ chehˇ law ceˇ. Oˇ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo meh G'uiˬsha pawˇ teˇ hkeh deh a law ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ htaꞈ laˬ leh yawˇ htaꞈ g'awˬ feu g'awˬ tehˆ nyi sheˍ leh yawˇ htaꞈ chi leh oˇ G'uiˬsha pawˇ hk'aw lo chi kuiˬ leh, yawˇ caˇ maˍ yeˬ naˇ chehˇ a cawˬ sha tuˬ hk'a leh k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi piˇ leh k'awꞈ ga piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha pawˇ g'aꞈ paˍ captain htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ choˬ kaˬ lo gaˬ la ve le? Ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ ve teˇ ha pa hpaˇ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo maˇ ca hpanˍ toˇ la mawˬ. Haw law k'o teˇ hkeh kaꞈ maˇ hpanˍ k'ai la, ngaˬ teˇ ha pa hpaˇ-oˬ, k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma k'oˆ le k'o, oˇ ve G'uiˬsha pawˇ g'aꞈ paˍ chi, Eˬ yoˬ, ngaˬ choˬ kaˬ lo hpanˍ k'ai teˇ pawˆ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ meh, mvuhˇ hk'awˇ dawˇ ehˍ taˆ la leh aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma. Mvuhˇ hk'awˇ dawˇ ehˍ taˆ la leh aˬ miˍ toꞈ chehˇ g'a mawˬ chi teˇ ceuˬ ceuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh ngaˬ nawˬ geh lo laˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na choˬ kaˬ lo nawˬ chehˇ a ve law tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo cuˇ hk'aw lo teˇ ha pa pa hk'e te chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ maˇ ga laˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a k'oˆ yaꞈ taˍ ve. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve aˉ po hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ e laˇ ve pa taw leh ngaˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh nawˬ htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ g'a taˍ taˍ ve. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ toꞈ a baˬ, aˬ miˍ toꞈ baˬ laˇ leh mvuhˇ hk'awˇ tawˆ la ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ g'a mawˬ leh ngaˬ geh laˬ ve law. Chi ve awˬ nawˬ te laˇ ve law. Chi awˬ nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve law. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'aˇ va leh chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ nawˬ geh nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ taˍ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw chi hpaˇ hk'a shuˍ ehˍ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ shehˍ ve ceh ceh ngaˬ hui g'a hk'aˇ tuˬ yoˬ, g'a kuˬ tuˬ yoˬ, g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na hpfuh kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve hpu kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hpanˍ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.